Good day. How is everyone this fine Wednesday morning, 8/14? And I meant to mention yesterday the anniversary of the third apparition of Fatima, and I totally forgot. So I apologize for that, but I did post a reminder on the website and recommend that you just read up on it anywhere you can. And again, contemplate on that vision and apparition to the three children of Fatima. So, good day, Denise and Maria and CJ. I also want to ask everybody if they could pray a rosary for Maria. She's going to have some work done tomorrow, and from what she told me, it's quite extensive. So she asked for prayers, and with the amount of prayers that she prays for all of us, we definitely owe her that. So thank you for that ahead of time. All right, and also we're going to continue with the Saint Catherine of Siena and a couple of interesting more clarifications on how to get to heaven via the bridge and not the river. Let's get started. And again, welcome to any new people checking in. Thank you for coming. This is a very different type of video that you will see compared to other traditional or Novus Ordo videos, if you will. And if you go to ourladyisgod.com, you'll understand why, or begin to. There's a process that it takes to go in the direction of truth and to remain on it. And those with virtue actually follow and understand what the goal is. In nomine Dei Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Let us place ourselves in the presence of the Trinitarian Theophany, and in Catholic contemplation venerate the Divine Family. Most holy and venerable Trinitarian Theophany, one divine family, I believe that thou art here present. I venerate thee with the deepest humility. I render to thee with my whole heart the homage which is due to thee. O Trinitarian Theophany, relying on thine infinite goodness and promises, I hope to obtain the pardon of my sins, the help of thy grace, and life everlasting, through the merits of Deum Iesum Christum et Deam Matronam nostrae. O Trinitarian Theophany, I love thee above all things, with my whole heart and soul, because thou art all good and worthy of all love. I love my neighbor as myself for love of thee, and I forgive all who have injured me and ask pardon of all whom I have injured. I also want to send you to the website to read what Lucy had offered to us when she was contemplating about the Trinitarian Theophany. It's beautiful, and thank you for that, Lucy. Let us thank the Trinitarian Theophany for the many graces that we receive and offer ourselves and our sufferings up to heaven and for the souls in purgatory. O Trinitarian Theophany, I most humbly thank thee for all the favors thou hast bestowed upon me to the present moment. It is again thanks to thy bounty that I should live to see this day, and I desire to employ it solely in thy service. I consecrate to thee all my thoughts, words, actions, and sufferings of this day. Sanctify them, that there may be none that is not animated by thy love, or that would not tend to thy greater glory. Let us make a firm resolution to avoid evil and to do good, and let us beg of the Trinitarian Theophany the graces which are necessary to us. O most holy Trinitarian Theophany, thou knowest my weakness, and that I am unable to do anything good without the help of thy grace. Deny me not thy grace proportionate to my necessities. Give me strength to avoid everything which thou forbiddest, to practice the good which thou hast commanded, and enable me patiently to bear all the trials which it may please thee to send me. And we'll get into that about the pain and the trials and why. O Dea Matronam nostrae, I place myself under thy protection. I throw myself with confidence into the arms of thy compassion. Be to me, O Mother of Mercy, my refuge in distress, my consolation in suffering, now and at the hour of my death. O most holy Trinitarian Theophany, Dea Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum, I am heartily sorry for having offended thee, and I detest all my sins, because I dread the loss of heaven and the pains of hell, but most of all because they offend thee, O most holy Trinitarian Theophany, Dea Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum, who are all good and deserving of all my love. I firmly resolve, with the help of thy grace, to confess my sins, to do penance, and to amend my life. Also, again, I take for granted the work that CW does, but he had some excellent comments too, as well on the website, ourladyisgod.com, helping others to understand what it is exactly that we believe and why. Thank you again for that. To have those reminders is crucial to stay on that path to the bridge. Okay, so the last sentence of yesterday's was, "And those three steps figure, as I will narrate to thee below, the three states of the soul." So we continue. How, if the three aforesaid powers are not united, there cannot be perseverance, without which no man arrives at his end. Okay, so the three aforesaid powers, the intellect, the affection, and the will. And so he begins, "I have explained to thee the figure of the three steps in general as the three powers of the soul, and no one who wishes to pass by the bridge and doctrine of my truth can mount one without the other. And the soul cannot persevere except by the union of her three powers, of which I told thee above, when thou asked me how the voyagers could come out of the river. There are two goals, and for the attainment of either, perseverance is needed. They are," the two goals, "vice and virtue. If thou desire to arrive at life, thou must persevere in virtue. And if thou would have eternal death, thou must persevere in vice. Thus it is with perseverance that they who want life arrives at me who am life, and with perseverance that they who taste the water of death arrive at the devil." And now here he talks about Deum Iesum Christum's words, "Whosoever thirsteth, let him come to me and drink." You are all invited, generally and in particular, by my truth, Deum Iesum Christum, when he cried, "Whosoever thirsteth, let him come to me and drink, for I am the fountain of the water of life." He did not say, "Go to the Father and drink," but he said, "Come to me." He spoke thus because in me, the Father, there can be no pain. In my Son, there can be pain. And you, while you are pilgrims and wayfarers in this mortal life, cannot be without pain, because the earth, through sin, brought forth thorns. And why did he say, "Let him come to me and drink"? because whoever follows his doctrine, whether in the most perfect way or by dwelling in the life of common charity, finds to drink, tasting the fruit of the blood, through the union of the divine nature with the human nature. And you, finding yourselves in him, find yourselves also in me, who am the Sea Pacific, SEA. Because, which means, by the way, calm waters. I am one substance with him, and he with me, so that you are invited to the fountain of living water of grace. And it is right for you, with perseverance, to keep him who is made for you a bridge, not being turned back by any contrary wind that may arise, either of prosperity or adversity, and to persevere till you find me, who am the giver of the water of life, by means of this sweet and amorous word, my only begotten Son, Deum Iesum Christum. And why did he say, "I am the fountain of living water"? Because he was the fountain which contained me, the giver of the living water, by means of the union of the divine with the human nature. Why did he say, "Come to me and drink"? Because you cannot pass this mortal life without pain, and in me, the Father, there can be no pain, but in him there can be pain, and therefore of him did I make for you a bridge. No one can come to me except by him, as he told you in the words, "No one can come to the Father except by me." Now thou hast seen to what way thou shouldest keep, and how namely with perseverance, otherwise thou shalt not drink, for perseverance receives the crown of glory and victory in the life everlasting. So you see how all these virtues work hand in hand with each other, and one thing contemplating on the Trinitarian Theophany as well is that Deam Matronam Nostrae, okay, usually is the first one that you connect with when you're on this path to the bridge, I should say, to Sea Pacific, to the Father, and she brings you to the Son. And it's really just a really beautiful thing, and that's the way family should work. Contemplate that. In nomine Deam Matronam Nostrae, Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Deum vobiscum et quoque apud te. Oremus. O Trinitarian Theophany, the Creator and Redeemer of all the faithful, grant to the souls of thy servants and handmaids the remission of all their sins, that they may obtain by loving prayers the forgiveness which they have always desired, who livest and reignest with thee, one divine family, forever and ever. Suscipe Deum Patrem Spiritum Sanctum hanc immaculatam hostiam, quam ego indignus famulus tuus offeri tibi Deum meum vivum et verum, pro innumerabilibus peccatis et offensionibus et negligentiis meis, et pro omnibus circumstantibus, sed et pro omnibus fidelibus catholicorum vivis atque defunctis, ut mihi et illis proficiat ad salutem. Deum qui humanae substantiae dignitatem mirabiliter condiderit et mirabilius reformavit da nobis, piruius atque et divinum mysterium eius divinitatis esse consortes qui humanitatis nostrae fieri dignatus est particeps, Deum Iesum Christum Filium, qui tecum vivit et regnat in unitate Deum Patrum Spiritum Sanctum. Offerimus tibi, Deum, calicem sagittaris tuum deprecantis clementiam, ut in conspectu divinae maiestatis tuae pro nostra et totius mundi salute cum odore suavitatis ascendat. In spiritu humilitatis et in animo contrito suscipiamur ad te Deum Iesum Christum, et sic fiat sacrificium nostrum in conspectu tuo hodie, ut placeat tibi Deum aeternam nostrae et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Veni, sanctificator, Deum Patrem Spiritum Sanctum, et sanctificite oblata prosequendo, et accipere hoc sacrificium tuo sancto nomini praeparatum. Suscipe, Sancta Trinitas, hanc oblationem quam tibi offerimus, summum honorem passionis, resurrectionis et ascensionis Deum Iesum Christum, et in honorem Deam aeternam nostrae, et apud prophetae sanctorum, et istorum et omnium sanctorum, ut illis proficiat ad honorem, nobis autem ad salutem, et illi pro nobis intercedere dignentur in caelis, quorum memoriam agimus in telis, per illum Christum Deum nostrum. Orate, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem Spiritum Sanctum. Suscipiat Deum Iesum Christum sacrificium de manibus tuis ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Deum vobiscum, et quoque apud te. Sursum corda, habemus ad Deum, gratias agamus Deum nostrum, dignum et iustum est. Te igitur, clementissime Mater et Pater, Deam aeternam nostrae, et Deum Patrem Spiritum Sanctum, per Deum Iesum Christum Filium tuum Deum nostrae, supplices rogamus ac petimus, uti accepta habeas et sanctificas haec sanctam sacrificium illibata, in primis quae tibi offerimus pro Ecclesiam tuam sanctam catholicam, quam pacificare, custodire et ornare et regere digneris tot orbi terrarum atque Catholicae. Memento Deum famulorum famulorumque tuorum. We pray for the sick and the suffering. We especially pray for Katie, Gage, Neil Noel Lively, Maria Josephina Mose, Mark Jr., Henry, Barbara and Benedict Santa Croce, Casey, Mr. Nobody, Ann Bultynck, the Cantu and Duarte families, Michaela McLarnon and family, Jenna, Lena, Lori, Aaron and family, Maria and the Leinweber family, the Cahill, Kendrick, Dasco, Nye, Tafour, Began, Wolf, and Kane families with all their intentions. We pray for Mr. Nobody to receive the funding and strength needed to complete the first Sedevacantist Catholic Council office in Monastery of Illinois. We pray for an end to all governmental allowance or sanctioning of abortion, transgenderism, transhumanism, child trafficking of any kind, anywhere, place, or time. We pray for the establishment of a Catholic monarchy with a sound Catholic system of labor, human value, and medium of exchange, with no usury, and with real justice. We pray for courageous men to step forward as leaders of this Catholic society and root out those who have ill intentions. We ask for the conversion of all sinners trapped in a state of mortal sin, especially the ignorant, that they may find the road to the bridge and persevere in life, towards life. We ask for a reversal of the feminist ideology and a return to godly femininity, and that women cease working for Freemasons and corporations everywhere, that they establish strong families based on the Trinitarian theophany, and that they come to understand the raising of the traditional Catholic family as a very high ideal and a necessity for sustaining a Catholic society, and that they lead their children to Deum Iesum Christum. We ask that all pornography in the OnlyFans platform be stopped immediately and forever. We ask that you destroy the satanic document Vatican law that is the Jewish Talmud. Destroy Rome and the Vatican and recognize the transfer of the authority of the Catholic Church to be in Portugal. We ask you to release the souls controlled by the demons Lilith and Asmodeus and send those demons back through the portals to the pits of hell. We ask to also block the passage of any so-called pandemic treaty by the WHO, again based on lies aimed at removing our freedom to move and travel. And their goal is death. It's always death in the river. We ask Deam Matronam Nostrae also to save or transfer the souls from under the dominion of any Jew or Freemason that gives support to Israel. Help them to find their way here and to learn about the virtues. All these things we ask in accordance with the Trinitarian Theophany's holy and divine will. Et omnium circumstantium quorum tibi fides cognita est et nota devotio, pro quibus tibi offerimus, vel qui tibi offerunt hoc sacrificium laudis, pro se suisque omnibus, pro redemptione animarum suarum, pro spe salutis et incolumitatis suae, tibi qui reddunt vota sua aeterno Deo vivo et vero, communicantes et memoriam venerantes in primis gloriosae, semper Deam Matronam Nostrae et Deum Iesum Christum et beatorum martyrium tuorum, Papae Sanctae Petri, et Sanctae Luciae, et Sancti Hyacinthi, et Sancti Francisco, et Sancti Juan Diego, et omnium sanctorum tuorum, quorum meritis precibusque concedas ut in omnibus protectionis tuae muniamur exilio per illum Christum Deum nostrum. Quam oblationem ad Deum Patrem Spiritum Sanctum in omnibus consecratam acceptabilemque efficere digneris, ut nobis corpum et sanguem fiat dilectissimi Filium tuum Deum Iesum Christum. Qui pridie quam pateretur, accepit panem in sanctas ac venerabilis manus suas. Et elevatis oculis in caelum ad Deum Patrem Spiritum Sanctum suum omnipotentem tibi gratias agens, consecravit, fregit deditque luminis sui dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum. Et simili modo postquam caeremonia est accipiens et hunc praeclarum calicem in sanctas ac venerabilis manus suas idem tibi gratias agens Deum Patrem Spiritum Sanctum, consecravit deditque luminis sui dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, mysterium fidei, quae pro nobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Haec quotescumque faceritis in memoriam facetis. Unde et memores Deum nostrum vitui, sed et plebs tua sancta iustum Christum Filium tuum Deum nostrum, tam beatae passionis nec non et ab inferis resurrectionis, sed et in caelos gloriosae ascensionis offerimus, praeclarae maiestati tuae de tuis donis actatis, supra quae propitio ac sereno vultu respicere digneris. Supplices te rogamus Deum Patrem Spiritum Sanctum, iube haec perfert per manus tuum, ut quotquot ex hoc altaris participatione sacrosanctum Deum Filium tuum, corpus et sanguinem sumpserimus, omni sanctificatione caelesti et gratia reparamur per illum Christum Deum nostrum. We pray for those who have died, and we especially pray for Don Scott, for whom this Mass is being offered. Ipsis Deum et omnibus in Christum, qui est gentibum locum refrigerii, lucis et pacis, indulgeas, deprecamur, per illum Christum Deum nostrum. Per quem haec omnia, Deum Iesum Christum, semper bona creas, sanctificas, vivificas, consecratis et praestas nobis. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi, Deum, Matrem omnipotentem, in unitate Deum Patrem, Spiritum Sanctum, omnis honor et gloria. Ave Dea Matronam nostrae. Gratia plena, Deum Patrem, Spiritum Sanctum tecum. Dea Matronam nostrae, Matrem Deum Iesum Christum, misericordia nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Libera nos, quaesumus, Deum Patrem, Spiritum Sanctum, ab omnibus malis, praeteritis, praesentibus et futuris, et intercedente beata et gloriosa semper Dea Matronam nostrae, cum Papa Petrum Sanctorum et omnibus sanctis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti et a peccato simus semper liberi et ab omni perturbatione securi. Per eundem Deum nostrum, Iesum Christum, Filium tuum, Deum nostrum, qui tecum vivit et regnat in unitate Deum Patrem, Spiritum Sanctum, per aeternam. Pax Deum Iesum Christum sit semper vobiscum et quoque apud te. Haec commixtio et consecratio corporis et sanguinis Deum Iesum Christum fiat accipientibus nobis ad salutem aeternam. Pax tecum et quoque apud te. Deum Iesum Christum, qui ex voluntate Deam Matronam nostrae, cooperante Deum Patrem Spiritum Sanctum, per mortem tuam mundum vivificasti, libera me per hoc sacrosanctum corpus et sanguinem tuum ab omnibus iniquitatibus meis et universis malis, et fac me tuis semper inhaerere mandatis, et a te numquam separari permittas, qui cum eodem Dea Matronam nostrae et Deum Patrem Spiritum Sanctum vivis et regnam aeternam. Perceptio corporis tui Deum Iesum Christum, quod ego indignus sumere praesumo, non mihi proveniat in iudicium et condemnationem, sed pro tua pietate prosit mihi ad tutamentum mentis et corporis, et ad medelam percipiendam, qui vivis et regnas cum Dea Matronam nostrae, in unitate Deum Patrem Spiritum Sanctum. Panem caelestem accipiam et nomen Deum Iesum Christum invocabo. Deam Matronam nostram non sum dignus, ut tu sub tectu meo esses, tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Deum Iesum Christum non sum dignus, ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Deum Patrem Spiritum Sanctum non sum dignus, ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Corpus Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam meam. Quid retribuam Deum Iesum Christum per omnibus quae retribuit mihi? Calicem saettaris accipiam et nomen Deum Patrem Spiritum Sanctum invocabo. Laudans invocabo Deam Matronam nostrae et ab inimicis meis salvus ero. Sanguis Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam meam. Corpus Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam tuam. Quod ore. Sumpsimus Deum Iesum Christum puramente, capiamus etiam munera temporae, fiat nobis remedium sempiternum. Corpus tuum Deum Iesum Christum, quod sumpsi et sanguis quem putavi adhaereat, visceribus meis appraesta, ut in me non remaneat scelera macula, quem pura et sancta refecerunt sacramenta. Deum vobiscum, et quoque apud te. Oremus. May the prayer of thy suppliants profit the souls of thy servants and handmaids, we beseech thee, O Trinitarian Theophany, that thou mayest free them from all sins and make them sharers in thy redemption, who livest and reignest with thee, one Trinitarian Theophany, forever and ever. Deum vobiscum, et quoque apud te. Ite, missa est. Deum gratias. Placeat tibi, Sancta Trinitas, obsequium servitutis meae, et praesta, ut sacrificium quod oculis tuae maiestatis igninus obtuli tibi sit acceptabile mihique et omnibus pro quibus illud obtuli sit miserante propitiabile, per Christum Deum nostrum. Sanctificat vos omnipotens Deus, Maternam et Filium et Spiritum Sanctum. Deum Maternam nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Gratias. O most holy Trinitarian Theophany, I believe, I venerate, I hope, and I love thee. I beg of thee pardon for those who do not believe, do not venerate, do not hope, and do not love thee. Most holy Trinitarian Theophany, Deum Maternam nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum, I venerate thee profoundly, and I offer to thee the most precious body, blood, soul, and divinity of Deum Iesum Christum, present here, in reparation for the outrages, sacrileges, and indifference by which he himself is offended, and through the infinite merits of his most sacred heart and immaculate heart of Dea Maternam nostrae, I beg of thee the conversion of poor sinners. In nomine Deum matronam nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum. What a gift we have with all the souls who help out to make this happen. Thank you again for everything that you do, and appreciate your prayers and support. We will see you tomorrow, and please go and sanctify all those who you meet. Have a great day.